Abairwe iguru y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abaibuli. Mwanjumulilia Undizi TV wakire buya andonsi so tengera tariki nkianda motienyi ogatano na gatatu umwaka wechirubere nemerongo ebere nainye nino kwegenanga nigo endrache gotengera umuroberio obwensakia ase imambi ya abono ase kwali bene obe gogoswa imejo muroberio obwensakia soya oyomo soya babere tobetoko ba libwa erimo ase kumanyinga imambi abono nigo nabe inche bieka ase kolende ulitwa bwente ko banere nigo abakonyora ebitango bitanyare ego tangeka ase kolende bono turatokondra ase nchira ya bene ase igo mashabiki tukurua ase county ya Kisii county ya Nyamira county area ya Homa Bay Migori county ya Kericho Bomet na chi county chinde chitonchukana ine na abali ne bene ase omoroberio abwensakia imambi ya abona otobwate dira somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemeria ya YouTube Ndizi TV News na bwetira somtanda ito www.ndizitv.net sangana into dira somtanda bwigase namba ito SMS 0792192834 ase imambi ya abono ase mwanchumulio Ndizi TV otebinga balia babeire bakobuka bene anemo no asukwele bene ase ogoikirana emeremo nigonkoba ginko oba sabanga mwe mukwali bene na komenta eliogi ase TV yao erinde bali muri na barabwo babe bakoigwa ndrete aso omoroberio ase ngencho aso omoroberio bwensa kyano tokoba tokorosa litukoli yao twaba tokobeka boronge nabo yekwana kinga kwabere kokomanya ali ndrete ase ense yaito ya Kenya na beranya alikaninga alitukoli goronkwabe tukugwa amangana amajia inyoranga aso moroberio wensa kyano tokoba togo chakeri bene no namangana ama yes tokumanya ali abete gagwetera litukole goro twaba to asentunda elia entangani ntunda akabere nensemo elia ya magazeti nentunda ya gatatu twaba togosanga nabageni baito asemambi abono turabe togosanga nabasae anemono astra tokumurikira ngai bono abasebeke golikiriye genzi barochi maiga yokurobekana kwanane nane litukoligoro nigo toraga nikomanyanga maiga yokurobekana kolikwa bete gokoba nga nkobeti gokoba asishinse mochi nyinge kolendenga koranga banyimbo bagotumwa ase obunge ndine kwene kingo seberekani bale abale kwinge korobekana bonigo toraga nikomanyanga agochia ase amatuko alebosio narali ababegete ase ensemeri wigo ensemende nigo tokoranga abarai bagotianigwa bose aba waziri bagotianigwa asebe otoraga nikomanyanga gochia sama tuko alebosio inki babegete bosio babeta kwisaneka naba waziri babeta bagochoro na gotianigwa no morai wense Dr. William Ruto hekuru abunto beto komanyanga gochia sama tukabosio na ralia ya babegete bosio asego monche Ndizi TV atobasa gosuka kurwa Ndizi TV ya no torato komanya mange alia andrete ase ense yaito ya Kenya kolende buna botambe tutara batoko chakali tukuni toko batoko asoma lingana lya Nyasaye na ase enchera yabene yogo gosemia na boigo kwa chinguru ekibungo kirituko bunage koletwa sore numurubirio wensakia asimambi abon tora tokosoma korua ase kitabu kya Yakobo gosoma kwae ekebungo kya gatatu ekingesi 15 na gatatu banga okwama koboronge ni gokogosimikwa ase omorembe na bali bagokora omorembe alingana limwamu gatabanga obongaini korua igoro okwama koboronge ni gogosimikwa ase omorembe na bali bagokora omorembe nekebungo kirituko unakiaretirwa sore n'umurubirio wensakia
Mwanchumulilia Ondizi TV bunatua beta wasoma kurwa ase ringana linya sae nga ni otebanga ukwama kuburungi ni gogosimikwa ase omolembe na bali bagokora ase omolembe na boigo ensemo yeringana limwe muri otebanga obongaini kurwa igoro ikomini totebanga nigo ase more ole omungaini na omumanyi ningo asemole oro omungaini na oyole nobumanyi ere aorokererie ogokora kwaye asoro gendo rwaye oruya ase obuororo bukorwa ase obungaini ebukotebanga enchira yobungaini nelioko kora amanganao ase enchira yobuororo nabo yine enchira ya bene ekone kinga nonyanga abantu abange toko batugwetera amechande mengi asense talikera engana okoba gukwiranirira tali kire ngana okoba ninga kweoro kinga aye naye kemanyi omaete amangana onsi nebwenrete ebege wikera ase chinga gichinde kwaba gogokira asengencho abantu mbarokonyoranga bachire gochegi batete okuane engana yawe ko yitumeka anemono ase ogokogochera gochase amatuko alibusi asegona ge erebuya omwanchumulilia Ondizi TV obakwene kinga ngotumikoro mongaini asekera engana tobanga noyo gokwana bwanga toba noyo kogechigu bwango litangani kwara abanga gokoranga kikwabe konyora muchando bonsi temango nchira yobuororo yokobanga yoko mulekera amangana no enase enkali asemole umusacha no mukungu tebanga nigo mukwaira amangana ekero matete kworo kikulini ne bwenretenga oyo moino bagakwira nanse nabo yo mwa mugosunsura amangana tali amangana onsi abwenrete abagakwerera ase esegi yonerenganera bekone kenkomnya tora asomolembe nabo igo obuna bubunga iniringana ya sali koba ligotosemia ase emambia bono kuna kosoma kurasingana ya sai emambia bono ndo mwanchumulilia Ondizi TV matenga linganeli ndibeli okwagacha ndibeli osemi na bwo konya anemono ase obugima abwao asikondo mwanchumulilia Ondizi TV ni matenga litukolia lero litukolia nyongesa busitukolia juma buna botambe nigo tubwata abantu bakogenda ase amatanga chinsemo au ase tokoba togotuma amagomba itogochia ase chinka naboigo abairi bali babeire bakonyorwa nabo amwabo asenge toste banganya sae tigabe eganko baba gata naboigo ko bachinguru chinga kiechi chiobo konguke gima naboigo mwanchumulilia Ondizi TV asumuroberi wensakia lituko liarero nigo toko ali bagari abene naye gusanga nainchwe anene mono igoro yam abalia oganetie koba gogotumira amagombo ao nabo ogosanga naintu na gotuma ujumbe ya wetera somtandaito Facebook Ondizi TV News Digital ensemere YouTube Ondizi TV News atera somtandaito www.ondizitv.net sanga naintu mwanchumulilia Ondizi TV anene mono igoro ya balia oligeti gotomera amagombao nabo igo chinka chiria oligeti kolemia ase emambi ya abono ase kolende tokobatebinga bali bakwenda samatanga emambi ya bono bosiri kulia lero niyo tokobasabanga moko genda ase chinsemo ao motome amagomba ito kurwa Ondizi TV motebinga kurwa Ondizi TV ntobanchete naende nyasaye tigabe gakobagata chingaki echio ase kolendo mwanchumulilia Ondizi TV togendrete asali abete gakwene kigwa lichuko ligoro nigo ensemo elia ase skuru elia yobo bundi ya Kisii National Polytechnic babete bakwali ne bene omoyega abogochengera aboroke babere bagokutabokia chikos au ababete bakobekerwa chigutwa bagokwana korwa asenseme uniga bayibole nabo igaboroki bali babete bakora buya babete bakorokia omochengo omonene na gotebanga mbali no gosemelia nga gwetera ase amaigelio babeire bakwegwa ase eskuru yo na chikoba konya anene mono ase ugonchiria amagima abo oroboti rwabete rokwaleni wano musakito mangana mayia Dipon Sanya nigo bomogoko munene gocha saboro kigobe skuru yobubundi ya Kisii National Polytechnic chinga kibale gochengera na kubikirwa chigutwa ase ogochengera omwako gatano maiga yokonyora amaigelio asamarieta nengoro kwa Jonathan Nsongo Terek ditkuliara rogonde no mogoko asenge njongo bekero egutweye
ya amasomo nabere kingosoma kuru nachagete mpaka bono nakore bwire ni Nyasaye ng'ambuya na ase eng'encho obeire amo nainche kuru nachagete mpaka bono ngochi gokora. Asama ritangoro kulide murima nakorete kosi ya civil engineering diploma nde no mogoko rero ku graduate no jani yawire tough ni kung'ang'ana gotabono finally at least I've made it. Nonya nabo licha yo gwetera makongu ao buna borokiwa asa masomo nigo babeire bakoremereria eyere nchire yemo yokurusia baibori obosoku hard work pays kiagera no enche karona chagete kozi ena igete katikaberenga kwa moyo igaikera nabona ariko igungonye nuko bwana no gotiganti ke nkora no ene biashara batoli no nyasawo bera monanche na kodre na etire na ndeng expected ya manene isiko gaiga kozi ni maeta bange bantegemete isiko gabona na kodre school so ndaba tenga atiko hard work pays na eba kwa kura moyo never give up. Bono nigo bari no gosemeria gwokwegendereria asa matukari bosio chinga kibalia ira yogo chigokoro mukia buna matuka maega iri banyare kwegendereria rituko gucha serinde bwire ni Nyasaye ng'ambuya na ase eng'encho obeire amo nainche kuru nachagete mpaka bono ngochi gokora na bari bonsi babere bako bagon support nko baira ni ng'ambuya mono mama brother and sister na bande bonsi bya basani na bairi ko baira ni ng'ambuya mono ono tokwanda iskari we hoping for the best ega stonyore na kung'ang'ana maisha bono tabeire 3 citizens na kisa get chance nitaendelea kwenda mbele masomo inanga mwisho. Komenta na yue gati ya baibori baikira na somo yego yue nigo bachengera abana babo ase bono bababolia bagendere gotwara chimbwa chingi ya matuka magega na gwetoma eri banyare gwesira asa matuka abo ankyo abana bande bono iga bari chi school bono iga bagendere gokora omokia buno omwana ona omia akorire omokia paka bona agochiguku akorire na bara batene boronge batene nyo barori bwa boronge basoke ekogera no mogoko monne sana twarorire muna abana beboyete na bara wacha kweboyi boigo ani Nyasaye agendere kubatubekera yinko ripoteria egetaseni kya onambe yemo kya Ndizi TV kurwa se skuru yobobundi ya Kisii National Polytechnic egutukemeye county ya Kisii eliteria nenkoro kwa Dipon asanya Chumuriria Ndizi TV tukuigwa mange asanene mono aborokigwa babeire bagosemigwa gutumika chinga kichiabo boronge nabo ekone kinga nko korabare omukia ase chisemi ngakia kwa bakoranga ere omogoko angana ekero okonyoranga abaibuli abasani nabo igo abamate benka abawikirana ase eskuru elikogokeranga kwa beire gokobekerwa egutu ase gaboroko bale ase chiskuru university akoromokia asengenjo nigo ni matenga ekero kwa rokorabia nigo egochakoba omogoko omonene ase enka yao na bamate bao nabo igo nige ko ali bagalia bene no na ekwegenderia ase chisemi chiao ase busebugima bwao ase amatuko ali busikolendo mwancho mulia Ndizi TV totegerete asamangana alengete chisemi nigo ekero chiskuru chire ase omotimoko aborokigwa babeire bago sabo gotumeka chinga kichiabo ase enchira endonge anemono ase goikirana emesangerekano ao yogosemigwa nabo igo kwegeligwa igoro yechinchira babwenderete komenya ase chinga kichiabo no nabo igo ase amatuko alebosio bagosanga bene na Ndizi TV nigo ababwatani bekyombe ya Kenya Student Christian Fellowship ekyokiabeire gekwaligania egeikaro kyamatuko ane ase skuru yechinyaroka ya kereri babete bagoteba bene nigo babete bakwalenia egeikaro anene mono asaborokigwa bale ase motimoko buna enchira eyemo kwene kinga ngochiko kini bale abana abo gotwara chimbwa chingia Chinga kiaborokyo bara somo timoko motienyo gatano na gatatu nige byombe aone chikanisa cyabere chikwaligania ebikaro nemesangerekano yagosemia aborokiwa
ime skuru ya banyaruka ya kereri nige kiombe ya Kenya Student Christian Fellowship anemono kelie korwa maigaligo chia sabaro kigwa asi skuru chia secondary nabo igo chi colleges kiabage kwarigania bene egikaro kia matuko ane egente getangani amukutano yitogenderetega ngwakera abaibori mbia sengenje mwatumira abana gochaga gakereri ne skuru ya kereri asogoto libaga elinde tukanyara gutwara mukutano yo kagosanga bene nabalike bamangana maya nigo munyakero gobwe kyombeke asorogongo rwagusi Geoffrey Okeno abaga otebeke abairete kwarigania egekareke nogo semia aboro kigwa anemono igore chinchera bawendrete komenya ase amagima abo mukutano nigo konyara gochenchia abana na impact yae telie ya boni galio karakine ya amatuko onspi ayo bugimo bwabo gwetera gaiga no tukunyara ko beka chimbu chingi ya sabana elinde banyare go change na kumanya ngaki ba wenda kumenya matukabo asense ensemo y'omukonyi bw'omworokia omonene ntenenera ase skuru y'ekinyaruka ya kereri Veronica Nyang'ara nigagokera ase egechambokero giokoegwa libaga lia bene kwarigania egeikarekio asate bang'ana bwatogosemeria okonene unaborokiwa baikeranire ase skuru eyo igo barachikonyora morokererio ayu arabaga kobakonya ase amagima abo. This is a very good program that will enable these students to acquaint themselves with the word of God, that will enable them to become good citizens in the country. At the same time, it is also going to assist these students to curb indiscipline cases in their various schools where they are. Enganabo igo yabaga kwegwa esegete na borokia ase eskuru eyo. The Lord teaches us that if you disobey, you will never enjoy, because finally that tree withered and it was exposed to the sunlight. We are doing a convention for the associates parallel to that of teachers, and we thank God for this far. As individuals and as groups, they have to hold others' hands so that they grow up to serve the Lord. At the same time, they be good messengers. After they have learned whatever is being taught in this convention, they should go out and apply it. Nchenkoro kwa Reverend James Asuma, chaplain ya Kereligal, igongo saba balia Bible mwese mutoligereretie, balia Bible mubwata abananka, igongo saba na mutotumira abana, ntogenda to mukutano twachagete igoro, lero ni tukolia kabere mambi ntororo gwika Jumamosi na Jumapili, nigo tuwaliga ni motoletera abana, asinginje gwetera lingane bakasoma bono iga, ndibakonye asinginje kigori kia mambia. Aborokio babere bagwikirana ase egikareke nigo babagoteba mbabwate ogosemeria mbachikonyora amange ayu arabega kubagacha na kubagendereria ase amagima abo. God to help us grow naturally and spiritually, the way we have learned about Jonah, and we should accept God's call and behave well according to God. It's like student, we are expecting to grow spiritually. We have to raise and answer the call. So we believe that it's going to be a blessing for us, and we believe that it's going to have an impact in our lives. And may God bless you all. Ikareke nense moyo kwene kingoki nitore abana bubwate chimbwa chingi ya ase tokorwa. Gingo reporter ya Ndizi TV korwa se skuru y'ekinyaruka ya Kereli gotoka ime kaunti ya Kisii, Job Maangi. Mwanchumurelia Ndizi TV egetambokero ekia ekatokoranga ababwatani abaweso kibene na kwarigania ebikaro anemono bibwate ekirenga gyogosemia nabo igokinia abana kemoika nabo igo kubasemia ase chinchera ao engana ere engencho ase bokoranga niga aborokiwa babeire bagosemia wikirana ase bikaro bingabuni ebi nabo igo abayiboli gosira abana anemono liri mwana go cyata binga nimbwate asengo chia kurende asaburo tenaga ya naboko bakwene kinga kwabeire gokumusira inyuranga ayuno moiboli talimanga nonsi oranyale gotebyo mwana obo nabora uratukinga kwabire ukwiruka amanganande kurende asebi karo binga bunebi no bakogenda baba bagosemigwa naboigo baba bakwagacha kurwa asenchira eyemobose enchira jende omwanche mureli
baria Ondizi TV kone totikarete asamangana alengete chisemi na boigosira aborkioni gabarai babeire bagosabwa gosira abana bakorwa se chinka chiria chitari kwenyara kagokwana bene ase chingaki chioko bwatoka bose chingaki chiria chioko bwatoka obokonyi gochiasa abana batari kwenyara ni gomo chaki wekiombekeria gya Kebaso Foundation abete gagotebanga nigabere gakwirubene nabo igosaba okubwatira nerinde kwenekinga ngokinya bale abana bakorwa ase chinka chitali kwenyara ingana abete kwegwa okoboko no muorokia omonene bweskuru elia etinyaroka ya Sironga Jena nya numba gago kwa nemeyo mubaganya yo mumeyo muchiga onyamira umuchaki welishirike liga ligokonya abantu bali abangaine bakorwase chiamata chiri chitari kwenyara limanyakanite na Kebaso Foundation oyo manyakanite buyabuna seneta Kebaso nigo agendere ko bagakwerere ikikirerete eriwe ko munyene guchakya lishirike liga unenjire ya muyo ko batolia abana bangaine abagendete gweterenga iyi yo kubora ko bisago bya masomo pyaro ta tigete batorete nyumba bakatuya poko bagatokora muna abana babo tugakinera muhabo tukagende sikuru ko rwaro tugacha bafoka tukarwaba igase igo kumungina nara okuferina mabo ko rwaro mundenene mumonde tera we kan ko bakieti bibi the mother to my mother, she took us in when things were tough. She made us hard, and here we stand today. We can. Kwana boigo nigagendere ko bagakwerere njira bakonyira abana asalire iranga mwanonde bwensi teorat kunyara ko bagagotiwe siko oyori shirike liga liosira nigo baraene kibuna abana baiga basa serious amatukare bosiriko konya cyamate cyabo. This would have not been possible possibly if I didn't have the support from my wife. My wife has been awesome. When I told her we need to put into the foundation every year $10,000 from our family, she never objected. She said, that's okay. When you get back to be, we pay all the money, okay? So keep working. We only support smart students. Nigo boiga gendere ko bagakubasegeta barayikwene kibunango tambe yabali ogokonya ochase bali batari kwenyara nenjire yemo yo gukinegesa kukyuma gusi na nene asechi semege kogera nacho kirakonya abana samatukare bosyo. Just this year alone we received about over 20,000 applications for the foundation, and we don't have that money to support all those students. So some of you politicians, friends, lawyers, doctors, pick for some of those students. Let's help them so that they can also be where we are today. Ningana yagokerwa amo nabarai ao egati abo abalimu abonene besukuru Jeni Nyanumba no walimu munene besukuru lyabo iseke ya Sironga. A noble idea from the Kebaso Foundation, who decided, not because they had excess funds, but because from the deep bottom of their hearts they have that feeling that they need to support vulnerable children. As principals, we experience the challenge of sending them away because we know they do not have where they are destined to go and get the funds. And when somebody shows up and takes up the responsibility of taking up the business of paying the school fees for them, we really appreciate and we pray for those people. Kebaso Foundation, you are not taken for granted. I want to say thank you to Kebaso Foundation for identifying Sironga girls, and we hope by God's grace that all that you intend to do may be accomplished successfully. Egento boigo abanga bago keire ase seneta Kebaso boiga agenda ko bagagosegeta na kurwa ikiorokereria kiago chia ase eamate yomugusi. Let's all say thank you for the Kebaso Foundation. Igingo report rigeta sini kia wanjete Kendize TV kurugiga imeye county Nyamira igonkuru kwa Polycarp Okara.
Onchumurelia Ondizi TV tambokere ekia ase abali babere bakonyora anemono gusuka sobugima bako bakunyora ase barure na kurwa ogosira ase segeto enene yabere boyiko gikorwego gochia ase balia barabarai ime na isiko yorogongo rwagusibe weso kibene na kobanga babere bagusia sabata banga nigo babakonyora amasabo amange yobokonyi kobwanga nokobwa koli kwabo aseigo nigechambukero ekia katakoranga niga barai bako baweso kibene na boigo koba bakurwa ogosira gochia asensemo eria yaborkwa anemono bali bakurwa ase chinka chitali kwenyara kwendo mwanchumurelia Ondizi TV abuno kogenda ase umutimoko oromoke kolende kinabe ginkwirana nimbi nkubamanyia amange anemono aliabete egako enekiwa lichuko liria lya igoro. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Asege kabono enyuma yale gutaguka twayagakire kayenke badomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro moyweri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Kirokenda banga babatamu kubacana asenga tikori myaka abakonyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko mochana koroko ngoli mumura na bawote baba gusinga baterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja krense ya monenu so ikara chinse bere nenu so tutenenie omochie Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena bwabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora
umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka niga gokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'omubiro nabwo obunda bwao omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi mwanchu murelia Ndizi TV ukwali bene ase enchunda ende imiomoroberio bwensa kia asikonene ngukomanya ukomanyinga nigo nyago tomira ase enchunda entanga nigo mambia bono ndenche bieka ase ngencho nigo tobwene takobera nere aba gakonyora ebitango bitanyale ego change kakole nendo chenga nabange bagoswa ime yomoroberio bwensa kiando chenga Edwin Omwenga Kurukiseria Ndam present watching live omosori bwe susu watching live from Nakuru City Patrick Nyabayo korwa Kisi Impact watabanga tuned in Dominic Nyabuto korwa Keumbu Amasago based tuned mpaka tamati Walter Rioba tuned in from Embakasi Nairobi Dennis Mugaka korwa Nyankoro wose Ngokoro Musoko Mjinga pamoja hadi tamati Victor Mondo Mienda korwa Nairobi West Aigati Nkomo cha Pigo ika aliateli ya Abuga Womondo na Mwachange family bategere buyapi tore komo mbuna botambe hadi tamati ndoche Ruto Nyabuto wose Ruto Nyabuto Good Friday members day alafu na happy Sabbath preparation to all saints and good morning ndoche Shem Keburi karibu sana Shem Keburi good morning job encouraging verse Shem Keburi from diaspora saying hi to Keburi family and all my friends ndo kutoka Ekebago tukobwa Alhamis have a wonderful day job Jared Urure Matureti Kurunya Chichi Secondary Nyamira County watching Ruto Nyabuto watching alafu ndo chenga Omoigwa wabakinami following Jeruya Kerubo good morning and blessed happy preparation day from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisi County Kanyimbo Mwakiage Village na Bibolibane Samuel Ongeri and my mom Mariana Ongeri na Fred Nyandia Kamusio pamoja na mwalimu Charles Luanga na Caleb Rasugu na Joshua Mbuyatirimba na my husband Ben pamoja na mashabiki
wote muwe na siku njema abone gatiba ndeto so imi murobiro nsakia na boigo ababiro tuma ama kwani abo na boigo ko baba go soyi oyo mu busobere ansumurubiri bwensaka sangana to somtana ito Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News, atara somtana ito www.ndizitv.net ase emambi ya abono mwanchumulia on Ndizi TV kuneto entrete asamangania abusamangana amajia abetega kwene kiwani go mochando obwa marua obeire go kugendera go chanda ase ensemeria ya boronyi gotoka ime ye bunge ya Nyalibali chache aso mugambi bwensemo eyo Isaiah Ombiro abete egago ikirana ase enka muse ensemo aso mwangi egiata abeire egako reta obokongu obonene engana bikira abasai abange ase ensemeyo kobanga nabasai batali gokora emiremo asenchira ere engia akubwatkananga noko esonania ase amarua ayo atanteri aso mugambi oyo abete gakurwa ekurate entindi ko cyasamenye borogongo oruo kobanga bagotiga obwengi bwa marua yo na kolende gwesona ni ase byasara bindi buna obolemi ebyo birabe bikogenderelia amagima abo oroboti Robert Kwaleni wano musakito bomangana maya Mildred Mumanyi magega yo muchando bwa marua kororekana koira emeli sensemo ya Masaruri ime ya Boronyi ime county ya Kisii asomo engyo yo megiata abeirega konya amarua yo asegekabono na koirera abasaya bange kuganga ni gobono omugambi bwenseme yo aselieta Isaiah Ombiro aesokire na kobeka ekambi senseme yo aso kobeka abisi yegeka egeke senseme yo ase okoene kyabuna amarua ngo chegosiriwa sensemeyo igo buna bono roche ense yabone ndabu yarabire nande ntwenderete ko baga twabire ganga week bone guchukwera nande ntwenderete ko beraga mpaka matuko turahakikishe nga asa ya ikire biwango biria turaisanike nga bono usalama yairanirega nande paro ngenderete ko ruonyo nga bali bandu bonse babwata amarioga yo gotindi nko bachira turi tari goka nko bachira turorofa erinde to make sure nga abana baito banyore kinga kitingi cyo gusoma n'abantu bairanire tigasi cyabo cya kawaida ase migondo nonya naboni garure ogukura gocha ase balia bakobera barabo saigo gocha gwesonania nonya na sebiasara ilioko egenderelia kebogima rero buno rigerereti abantu konye ngo ikaranzara amabati lakini kurumo isonde abantu abono mbayo igo ngenderete ko batebinga pado tinda kitikorora muntu ndi bwenze ikaranza amabati abantu batakira baba emegondo erinde ryo bakonye family cyabo abana baende school kibigibigi kiri nakira kira atoke kivwate kiko bwaterana n'abantu bakonya mangana bakonya emyadarati nabarabutu ababekiro not singa kibigibigi cy'umujurusyo kera at the moment to kivwate kibono they are part of to go dire station to kisiekero igo twabasabirenga mu bwaterana n'abantu barabalivu nonya nabonigo omwengyo yo aselita Jared Omanga aina kia gotigana no bonia bwa maru asatebire nigo bono atameire oboremi na toreka no boremi ngasite na yabamangana bambege to motu nganinje ngonia maru ikorinde ria tutu no mugambi ese beye gotira bakarogoro abande bagotira bwone babwa maru nimbwa timbwa maru asa maru bakonyepa abagendete konia maru batige umugambi nagasite kweta kere kenyoro maru tayoga isaruri ase chinga kecho nigo basaba eserikali gocha gusira balia batigire ebyasara bya maliogo yogotindia iliogosoa ase byasara binde ebyao aso kubasira eliogosomya abana babo onye ndine serikali yeito yarigereria masira y'abantaba ebarorere njerende yons egera banyoreke ndigesubira nyare gukora no byasara igeba boost nande ngatari no manga bweka onye mboro nyito sublocation ngima abantu baito ba boosted na serikali egera banyore byasara bingabo bakore egera kusudi abantu abanyare bagende kwechibundu kimaisha basomya abana nande banyore gento bakori nanda otogo sabanga onye mugambi toruto ese ego chikogendera koba unabone anyebekire merobiri miyega
arigere youth ciana oronki bakora nguripota ria igetaseni kia Ndizi TV iretariane Mildred Momanyi. Mwanchumuriria Ndizi TV kwa kuunga nigo bono no eno liole kwenga marua berga tebanga obeire gagotiga bene maitinga kero konyoranga abagambi bako bakwirige tambo kero gyokurwania amarua mabwene tebo igo baba gotwara egike na odi bakoni baba ko abakwana na barobu na boy gotwara ukuibwana na range atrata kwene kingano na amarua yango sirale kurwa asitokon asebiro talingo ko berige tambo kero kyoka konyoranga bagwa kana fine ende baira na gonya marua lakini kolende kero gwikara nsaba abarabo nakosema ni bene konyoranga no eno gonchiria nigo bakoba bago onchiria getambokero kere ekia askolende segete bere kurugonga bali bakoenga marua atanchiri baba kurigia chinchira chirichira bechiko bakonya anemono kwegendereria ase amagima abo nigo tokoskabosio nigia matemo kurwa ase kenyorokelia kierira ime location ya Keroka Township ego toka ase county area ya Kinyamira au sumobaga Unyamira na Kisi nigo erena mayanda maega yomwanchua obo oyoro monchilia ime yomochie olia okeroka gosiria obogima bwaye ase chinchira chibutukana kolengana ni amate ya nyagosira nigo ase omwamato yasirieta abugi abetaka kutoka kaline chingoma jo Kenya noa ambara bale ninyomba ya mumura omwabo oyubwa yo asobongo bwaye botali oboronge ase kolinde bono babere bagosaba serikali kwirige tambukero kyabwango anemono ase ogokora obotukiyelinde babe bakomanya ninki kyabete egekoirera omosae oyo gusiria obogima bwaye robot Robert Rukwaliniwa no musakito Polycarp Okara nime yekinyereke iga kimanyekante buna kirira ekyo toka se location ya iga ya Keroka Township asito kumerana amona bamataba bagendrete gwichanira na gwetumata kubwatikana muno gusira kumusacha we myaka yegatwa serieta abuki oyo chinkuma chigosara buna nigo mumuru mwabo oyo obongo bwaye botekeraneti abetega komo Kenya oringo chikomnyoka gocha nkanya omwana oyegara ire nganza gukura kena kura baminto gake abantu bagacha akero bacha ngatira ngatebya mugakuri mwana oyo gakwete abanasinyete baminto gake nkikyali omwana oyo mwabo narororo orware tomuti mwana itimonyoretio igonga te koigwe gekuro gegukurwa somo kyoyo igaka gochikoboka igategera kanyara nkikia bero somo kyoyo gochikomnyoka gochigocha kanyara omonto orambere tinsa akyokwete igonga ngene tinanyo ronda arorende kanyara abara romba kabakire baigure ebikura abantu baminyokire gocha karengere nenki cyangwa gikurikira kanyara omonto itire bwakire kurweke ngotira agakuno motwe igama ngana ikanyora na aronga chikurikire ringaronga ikanyora no yibona nyamuite go jicha kurwaronga kwana ngo ngomogori na kitata na kiwa kole tayenteke na ninje na mwage tena nyo tukuna kogaragara kana nkamwaka yamate yiga nigo yereire buna omumuro yiga ukagire konyara kabaga komoita nigasa matukama giga aberiga gotware biturutumbu ase ekinyorekeiga ase bono bagendere ko bakobolia anyare ko bagagotangwa gwikobo maene bwatokire kuruku Nicholas uri balimo nabakonya komonyokino nabanaga kora monyokale kero obongo bwaye bwasarikire nabai mugitego akamucha kaigo nabamuchagite nabamukinyete miori itari emeke igo tokumetie nandi go tokumetie akerira gente kintu anya gokerora itogigikeria serikali yaite tubwatisie omuntu yabera bwetera egera lingorwe osairwe asichi bali muchiko yamatebono nigo yagendere ko bagekubulia abanyakinyoro baraibe chingencho chonse nabali aba bwatomoyo bwanja kwene kibunango yasona ni bali gati bunenchire yemo yoko basira sokorubeli birubeli amatanga enyorekane buna hanyagosira nigo konye bamenyetano yiga ukagere ko baga kumoita ase gotebekana kaunirie chinchugu chinsamo kiri cha Keroka ambi baito bekenyora gotogo saba batubwatisie omuchi oyo ito ni gorense no nyine piri ya nyamocheri plus kende gyonsi ya omuchi kende ngeyo
batogosaba bantu baminto batubwatisirie ase omochango na kende giansi egere tonyare togoikia omobere oywo iga iga. Bari bonsi moranyare gotokonya motokonya abachumba barai bonsi bari banche gotokonya ase omochie oyo ntobwati kende ntobwati moturi magaga bari baranche batokonya ase omobuko oye ase omoyo bwa ogwanja gaki tokonye egere torusie omoro ominto ango yane tomokore tomoenie gaki eserikali tokonye ntobwati kobua konde bono toranyare korusia nyonya mochari gaki tokonye etokonya gokura gaki tokonya amabera twara amabera motwara amabera gaki motokonya ase omwana oyo. Ginko ripoteri getaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurugigase kanyere kia gia kielira inchigo nguru kwa Polycarp okara tumuriria Ndizi TV ne koro kyukuichani bene asebono twabetu gusabanga obutuki babokorwa asubwangolinde ekene kebege kumanyekana igoro ji ngane kore no mwanju muri Ndizi TV engana iyokurwa sense melia kerira na torachikogenda asomotimoko omoke kolende kinabinkwirana ndobetu kumanyia aliro bolito asense melia ya magazeti asina mulekere gazeti area ya Daily Nation na gazeti area ya The Standard kolende ni okumanyinga emambya boni gotorabetu gusanga nabageni baito anemono abasae abara bakwaniranga ninkibono kire bosio kubwatakananga noko kubwatakananga nekigorikeria gia jenzingi baro betyo cha samatuko ari bosio na boigo totebinga babero gusanika nibitambikiro eserikali yaberege kuira ime yense yaito ya Kenya nyuranga litulikoro nyotobetekoranga okorobekana gwekigorikeria gia jenzi kwa 88 wabakoneke ochinsemo au imense yaito ya Kenya askolende dekoranga niga nyimbo beto soki benna ko ganigo tanga abasabu gukora okoro obekana ase chinse mochiria cyumuchi o Nairobi oyo turato gusanganere enkinara Shadrack oyore omumanyi wa mangana alia akisiasa na boigo Elijah Bogita kurwa ase ikyombekelia kyabasa kya UDA Youth League kera chikoraga ense monenusu mabekrana ase studio tobeto gusangana barobu ase obwa tobasa uskato basa konyegera kona turi ase kagetali egetambe mwanchumulia Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke batomorembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro mwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mochana koroku ngoli mumura na baote baba gusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo chamo mwanyora lichibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchirulio yemerubili ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati umorobelio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja krense ya monenusu wikera chinse bere nenusu tutenenie umuchie
gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora umwana ataraika emyaka 5 omutagwati kenda gwekorerere bweka niga agokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko nomoiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV
obwenso bwomugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjera y'umutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyoranka na bogo sonje witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi ne aine graphic designer oyo saserete asemeremo yaye yokoroisha chiposta chiflyer motion graphics TV graphics na bwigo obwatu bumanyi bwa TV production. Ndizi TV nigire no mogoko ukoreria libaga ry'imirimo ase orakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo egatimirimo yao uchase email ndizitv.news@gmail.com nyuranga nigo bwate kwikayuma kitariki cyane cyo kinyuiga ogatano na gatatu elio kwerwanirira na kwenyorera libagiriga limirimo agirira Ubuno butambe kuruwo muchubo songo edukaneye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gichinsemero 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure insiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Owuru Superstores yonyo levi.
Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chikosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakokosoli chikosoli naboigo wosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo guchaka kwarigania abana guchakira emyaka 2 amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umuco busongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia aserigoririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu kuruga si diaper ni tissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito naboigo chipillowcase mbabwate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi binge batalire ime y'umuco busongo Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo watire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'ubusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi minakubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome.
guchakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police was a prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ne yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwako mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bukugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage guswa Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
omwanchu murelia Ndizi TV nkwade bene ase enchunda yende enchunda kabere imiyo moroberio bwensa kya asto kuba tokumulekera amagazeti kolende ngunango komanyinga kera chikoraga ensa ayamo nenu sunto chiko sanga nabagani baito ime studio animono ase mambi yabono turabe togo sanga nabasae abarabago matumanyi animono ninki kerebosio ase kegolie ke gya jenzi maega yokoranga igutukoligoro ndoro jokurobekana kwanane nane ninki kerego chia ase amatuko arebosio maega yoboigo mwaziri abose umuraibwense Dr. William Ruto kobanga akobatiania aba waziri mbaisa nigete ni nganaye nechikoirera okorobekana gwa jenzi koira nanse eyunegati yalia turabe tukumulikira eka turabe tukusanga nere Shadrack Kinara oyore mumanyi wamangana arengete kisiasa na boigo ensemo ya Elijah Bogicha okurwa se kiombekeli kyabasa kya UDA Youth League barabo sangana into ase mambi ya abono askondo mwanchu murenzi TV mambi ya abono nyotora tukochaka aso kumulekera ama gazeti ya Daily Nation gazeti ya Daily Nation page entangani dochinga engana emolekete neli emolekere nane mono nechibura burcha wete kwana kibwa ase ensemo area county ya Nairobi obugatakati bumuchie omonene ase kolende tokoranga niko chinsemo chinde chiabwate obotoereru ase tutaro chinga okorobekana kolkwabero okorobekana asama tukamange goko abagoko nekigwa keroro cha gazeti ya Daily Nation nigo egotoro kichibi chaibere ase ensemeyemo ase omochiolio Nairobi street ya Kimathi tokoranga okorobekana kwetoko nekigwa asabara abanya nyimbo babete bakobetelwa otumika amalioki abose amalioki alia yokorusia amaligo naboigo ensemende asomochia olie okakamega nigo toro chinga korobekana gotabete goko eneki wabo yugane murekera gazeti elia ya Daily Nation nkubatekananga nokorusigwa abisi bose ogweti wakumuswada woko mwaka isiko omugavana we county elia ya Meru Kawira Mwangasa asaberono gwako isiko asentunda ya gatato asenga ensemo yende gazeti ya Daily Nation nekumulekera ninki kerete omwaziri Stella Langat kobanga gago akwa isiko bose alietalia gwako isiko ase aba waziri wabetowetiwa ne kamati area ye bunge ase goikera bono aba waziri komina kianda babete bagotianigwa askole inkiri etria liabete ligo siekererwa isiko page ya kabiri gazeti ya Daily Nation nemulekeretenga ni gobono abadobete bagachoro koba abaziri babwate ekebarua ekenene kubwate kananga nigo murayibwense Dr. William Ruto abete gakurwa amaganio yego chia asebale asabete tebanga nigo ali nuko ganinga ababa wikirania emeremo buna ebwendrete kubwate kananga nigo atati wantirana ondebwensi orachi korara osikoba omoregeu ase emeremo yaye toskebose kase page ya gatato gazeti ya Daily Nation nigemulekerete anemono igoro ya ninki kerete bose erietalia ye Stella Langata kwa isiko ase ensemo yende abantu baberotebanga nigo bose chinkuma chigenda tosokanga ingana yabete kwirira boigo kwa isiko sokotaitiwa anomora iwense Dr. William Ruto ngubatikananga atali kurwa ase county area ya Kericho nigo amumanyete buna oyo kurwa county ya Kericho kolenda kabaka korobotukibwa ekorokaranga yote kurwa ase county area ya Kericho kolenda boigo chinkuma chinde nchiringa nigo abaligeti koligiali bagali abene kwena na uchiasikia makeria kia ODM igatia mangana kagirenga abeta kwirira ogwa kwa isiko kwa ye page ya kane gazeti ya Daily Nation nigane mono emorekerete igoro yokorobekana kwa bete wakwanekigwa ase emochie olia Nairobi bugatagati bomochi olio Nairobi kolende asinse mochi nyinge tokoranga ni go botorero bwalenge ime county ya Kisii botorero bwatokorana ime yechi county chinde buna Kisumu Migori boigo basamba bati bakorokana nga abaweso kibene anemono asaba manyi bali bakisiasa babatu betote banga nigo Raila abwate amuganda amonene bw'abantu abakumubwati abatanyale nga bako ebwa nga boseko ba ignored oyo nomo Professor Macharia
munene oyo bwate obumanyi bwamang'ana ali arengete kisiasa tebanga Raila chinguru chiria bwate chia kisiasa ntokonyaranga togotebanga nigo chirense njira ira nanse Raila na bwate abantu abange bako mubwatia tubwa tuske bose wika ase page ya gatano igazeti elia ya Daily Nation yemurekerete anemono igoro yenchera akorobekana kobeto kwene kiwasto chinga nigo munyanyimbo abetaka kumubwata omuntu oyo orenge korobekana ase obugatagati obumochie oria ona Nairobi ase nsemo yabamenyi bechinsemo chiria amuraibwense Dr. William Ruto abete gago chora aba waziri korwa babere bakorokananga nigo babwate omogoko omonene kubwatikananga nogo chorwa kwabarai akorwa asorogongo oruokoba aba waziri chinsemo ao chiria chiese rekali anemona unumurai olia we oyo kabere omugavana we county area Mombasa Ali Hassan Joho egati yabarai bande babete bachoro korase obumubolia bwa Azimio ebeje gatano nemo egazeti ya Daily Nation ekumulekera anemona buna chipara chabete chigo siekwa na banyanyimbo chinga kichokorobekana buna enchera emo elia yeserekali kwene kinga ngotangere okorobekana kwa basabe kegoli keliage jenzi uno cha gazeti ya Daily Nation uino munyanyimbo obete busogotirenia chigali na kubigo chirigereria asobagale line kumanyanga mbaboleti abantu bali kuchikorobekana ase omuchi olio Nairobi igati amangana mange tukone kiwengana kweranga abantu abange ime county area ya Nairobi otwara chinga kichinkongo anemono aliribale kogenda ase emeremo nabo yokora abokorere bwabo akira lituko kubwatakananga niga abanyanyimbo babete bakubika chi road block nabo se bitango ebinge ase chinsemo ao echicho gutanga abantu goikirana ase obogatakati gomuchie olia ona Nairobi toske bosoika se page ya gatano na kabere nige anemono ekumulekera abuna okorobekana kwabete konekiwa ase omochie olia ona Nairobi nabo chinsemo ime ye county area Nyeri ndoro chinga no munyanyimbo oligetie korusha etali aligeti gosambwa naba bali korobekana nabo igo ase page ya Daily Nation okoboko kwao gwoko lionigo orochinga nigo inomo nyanyimbo kuruta etiagas kuchia ase abali korobekana ase street area ya Kimathi nabo igo ase kolene chinsemo chinda bantu baende kwenda ebiesara byabo nabo tambe chinga kichiria chukorobekana nabo igo nigoro chinga inomo subati obetega kwegwa first aid korwa ase abanya abali kibamangana amaya nabo nsemo yende torochenga nabantu balenge nimirimo yabo nabo tambe anemono ase county area ya Kisumu ntorochinga korobekana nkwabete okwenekigwa ase ensemo eyo toskeboso ikase page ekobwatia epeji gatana to gazeti ya Daily Nation nigo omo governor we county ya Meru wakawira Mwangaza omuswada boko mwaka isiko obete gogwetigwa ne bunge eyo linikone kinga babeire bakomo aka isiko askolende bono ekinakia ebono getigalete ase bunge elia bunge elia senate abaraba koranga na chigweta bostali go chigwetiwa epeje ekomi gazeti ya Daily Nation astrato kodra kumulekera gazeti ya Daily Nation imambia bono ni gomurai wo mobolie bwa Azimio ne kiama keria kya ODM Raila Odinga abeire gakwalembane egikaro litukulia lero ekira kumulekera anemono igoro yobora ibe kiama ekiyunku bote kananga na bara ibe kiama ekyo kwegwa amabaga ao alia yobo waziri asigati yabali babere bagwakirwa ekoko kuchikoba abakonyi abe kiama ekyo no linga Edwin Sifuna naboigo omugavana oli Mombasa Abdul Nasser Abdul Swamada Nasir egati abali babere bakorokananga nigo bayire okoboko koba uchikwire kirogo ekyo kyobokonyi bubura boigo omugavana county ya Kisii egati abange namalieta abeire egago aturwa toskeboso kase page entangani egazeti ya The Standard egazeti ya The Standard nige mulekerete anemono okobwaterana ogotiani gokoba waziri nabo igo
okorobekana kwa basae anse county area ya Nairobi. Chinga kiumurai bwense Dr. William Ruto alikoroberia buzare kwalania oko tiani kwa waziri niga basae na baraba bete bagotwara achinga ki cyabo cyabene cyukorobekana asokor kyuteseneka ne serikali ya Kenya Kwanza. Ensemo yende nigo na egazeti ya Daily Nation na egazeti ya The Standard emorekeretenga buna mangana beta kwenekibwa nigo ebiasara byabete bigo teneniwa n'abantu gotarokana ase bugatati bomuchie olia o Nairobi. Engana ya kabere murekere nelinga abanyanyimbo ningo abete bakubikwa asobonge na gotanga chipara chinyinge ime county area Nairobi, Nakuru, Migori elinde kwene kinga babere bago turbania okorobekana egento engana ya ime county area ya Mombasa ningo korobekana gotabeta korokana North Rift na Central bantu babete bakorokana nga bakorobekana kulenda abanyanyimbo ningo babete bako sagana inyumba ya Jimmy Wanjigi asinkeli ya Muthaiga asibabete bakomumochia anemono ase oko somba abali bali korobekana wikirana ase omugatagati bumuchie olia o Nairobi. Ensemo yende nigo egazeti ya Daily egazeti ya The Standard emulikirite igonga Kawira Mwangaza nabe egago etabicararo ase ebunge elia ya Senate naende uniere engana ebe gikumulikirwa kubatikana ngani gabe tega wako isiko alituko lidia aligoro ase bunge ye county ya Meru. Epeji ya kabere ni emulikirite nga nigo ODM yabe korokana nga ninjira umurai bwense Dr. William Ruto abere otumika ase okana kinga obira wetanga kuwatikananga na makongu serikali yaye egenda tegwetera yengo batikananga nogochorwa kwikati yabarai kocha koba ase kyamakelia kya ODM abuseko chikoba ase serikali yaye ensemedia yobo waziri egati yabarai ba ODM nigo babeta korokananga kurwase county area ya Nairobi buna George Alado aga usababa sagotiga okorobeka none yabe korokananga nigo murai wense Dr. Lemruta yabe korokananga aga utumika ODM kobanga noko kanya abasa na boyo kwetanga kurwasa mangana manga ndate minsinto ya Kenya. Epeja gatatu egazeti Daily ya egazeti ya The Standard ni molekerete anemono igoro yenchera abasae babeire bakorokananga bakoroke byego byabo ase chinse mochiria chemeyega elia ya music ase bono bara chigokora emeyega iyo ya music. Page ya kaniga zeta The Standard molekerete igoro enchero muraibwense Dr. William Ruto abetega gotiania aba waziri sekolende yabakorokananga nigo obolendi gwabete gotingigwa ase omuchie olia omonene wense ya Kenya o Nairobi chinga kichiria chigotianiwa ase tukoskobosoka se page ya gatano egazeti ya Daily egazeti ya The Standard nige molekeretenga nigo omurai bwo mubulibwa Azimio Raila Odinga arachi busakagere go chikobachora abarai au barachi kobanga na barachi kobara intenenera asikia bakeria kya ODM asigati abarebe wakerwe koko mbali naba ingo manyabuna Gladys Wanga Simba Arati na boigo Amili Odhiambo gati abange babero kwakero ekoko kuchkuira ebirogo au ase kolene kuikara bono nigo chinkuma chikote abanga nigo Raila Odinga arabega komochora sifuna koba egati yabalia barabe bakoba abakonyi anemono kubatkananga nigo ebirengero byabere kure unga tiga muntu okochoro kobo mukonyi bo muraibo kyamakeria kya ODM aruchinse mochiria chiabeire chiko vachigo tigwa amabaga kuna ensemeria Western na boigo county area ya Mombasa. Ensemo yende page ya gatano nemoni yokwanera anemono ibuna obotoro watokaniko chinsemo awa chinga ki abasa yababete bagotwara okurubikana nigo bekorkananga nigo orongoro nyanzo robe korokana nigo rwali ngoro toera ruchinga kichiria chukorobekana kwa basabe kagolikeria gya Gen Z toskeboso ikase page ya ikomi bosekatana kabere ni okwarira anemono igoro enchera abanyanyimbo babeta utumika chinchera au chuko batanga abali balenge korobekana. Page
ekubwati page ya gatano gatoto nigo ekubulinga Kawira Mwangaza nachi kutwara egesio around ye ane mono kubwatakananga nigo okorobekana kwa bekonekiwa chinsemo kubwatakananga nigo abete gawako isiko ase bunge elia e county ya Meru ase entunda ya gatatu toskebose Manchumulia Ndiziti wika ase page ya ikomi gazeti ya Daily Nation ekwanira anemono igoro yechi emeremo ebose chingaki mo Attorney General abwate chile chinkungu cha samatu kabose kubwatakananga nogochoro koba ase ewizara yose koba omosemia olia bwe serikali epeje hiyo ikomi bo igasi gazeti ya The Standard ngocho kolera kumurekera amagazeti ya semambia bono kulino Manchumulia Ndiziti TV lindo kwemanya amange na bokwegolera egazeti libwanchete olinda bako gwesomera bene na bwe agacha kurwa sekerenge kamuika ase ekerengo kene kolendekera chikoraga chinsa ense monenu usuga nigo tarato kusanga nabagani baito asemambia bono se tarato kumurekera anemono inkikerebo asaba sebeke olikeli ya agency to basa usuka to basa konyegera kwera nande asika kitali getambe Manchumulia Ndiziti TV. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiriguriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri lyensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge buigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka miyomo cyokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima amaryogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa maryoga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange ande karabu ajine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737